Господи, помилуй. Премудрость. Яко да подержах волю Твоею, всегда храни мя. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Некойту таинственно изобразяваме Херувимите и пеем Животворящата Троице трисвятата песен, нека сега да забравим за нашите житейски грижи и жехи. Тайно образу образу И животворя. Животворяще. Троице. Трисвятую Песн припеваем. Припевающе всякое ныне житейское. Житейское отложим попечение. Попечение. Аминь. Яко да Царя всех. Поднимем ангельский и ангельский мир невидимо дареносима чин ми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Исполни молитву нашу, Господеви. Господи, помилуй. О притворенных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. О храме сем с верою, благоговением и страхом Божиим входящих Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавити странам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Днесь сего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Погляди к душам нашим, мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего без болезней, постыдности, мирна и доброго ответа на Страшен судище Христово просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу Приснодеву Марию. Пресвятая Богородице, спаси нас. Со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Щедротами детородного Сына Твоего, всеже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Друг друга единомыслием исповемим. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу Единосущную и Неразделную. Всички заедно да кажем Символа на вярата. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, Светлина от Светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца, Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Станем, добре станем, со страхом возвестим Възнесение, мире приносити. Милость мира жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Подъемите сердца. Имам ико Господу. Здрим Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Победную песнь поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнен во и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, Осанна в вышних. Приимите, ядите вси есте полное, еже забило ми бое во оставление грехов. Аминь. Пийте от нея вси, есть кровь моя Новаго Завета, яже за вы и за многия изливаемая во оставление грехов. Аминь. Тебе приносяще о всех и за вся. Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже наш, и молим Ти ся, Боже Блаженны тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную и Матерь Бога нашего, Честнейшую Херувим и Славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, Сущую Богородицу, Тя величаем. Первый помяни, Господи, святейшего отца нашего Неофита, митрополита Софийского, патриарха Болгарского, якоже даруй святый Твою в Церковь веры и всего честно, здраво да будействует, что право правишься словом Твоея истины. И всех, и вся. И даждь нам видение, милости, единое сердце славити и воспевати пречестное и миролюбивое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И да будут милости великаго Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми. И с духом твоим. Вся святые помянувше, паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных и освященных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. Святый пренебесный, немысленный свой жертвенник, во волю богоугодная духовнаго посета, божественную благодать и дар Святаго Духа помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Всего совершенна, свята, мирна, безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим мира, мира у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненныя, пустынныя, мирныя и добраго ответа на страшный Судищи Христове просим. Подай, Господи. Соединения веры и причастия Святаго Духа испросивше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, содразновением неустрашенна смерти призывати Тебе, Небеснаго Бога Отца, и глаголати. Който знае, да пее Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И духови твоему. Господеви преклоните. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Благодатию и щедротами человеколюбивый Единороднаго Сына Твоего, з Немже благословен еси, со Пресвятым и Благовеществующим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. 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 Един Свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. Мученик Твой, Господи, Бонифаций, во страдании своем венец приятный тленный от Тебе, Бога нашего, имея во крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Боже, Отец наших, творяй присно с нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их в мире оправи живот наш. Де Тебе грядет, родити неизреченно, ликуй, вселенная, услышавши, прославит со ангели и пастырми, ходящаго явитися отроча младо превечняго Бога. Богородице Дево, упование христианам, покрый, соблюди, спаси, на Тя уповающих. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Тело Христово приимите, источника безсмертнаго вкусите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя, Господь утверждение мое и прибежище мое, Избавитель мой. Благословен гряди во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Выидехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, Та бо нас спасла есть. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою. Яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим Тайнам, соблюди нас во Твоей святыни весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости греши божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных и животворящих страстей Христовых Тайн достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Тебе, совершеннся мирных, безгрешных просише, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу. Пресвятая Богородице, спаси. Тебе, Господи. Освящение наше Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О имени Господни. Господи, помилуй. Служащия Тя, Господи, и освящая на Тя уповающия, спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоея сохрани, освяти любящия боголюбие дому Твоего, и тех воспрослави божественною Твоею силою, и не остави нас, уповающих на Тя. Мир мирови Твоему даруй Церквям Твоим, священникам, народу нашему, христолюбивому воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо и всяк дар совершеннейший исходит от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение и поклонение возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Господи, помилуй. Господи, милости полна, приятна гласу Твоему, Богочеловеколюбче, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Истинный Бог наш, в молитве пречистой, преподобней святыя Своея Матере, предстательству чистых небесных сил бесплотных, святых славных всех ангелов, апостолов, святых славных Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй, спаси нас. Аминь. Тех молитвами, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. И живого святого отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града-Златоустаго, преподобных матий Петки и Параскевы, святых праведников отец Иоакима и Анны, святых великомученик Бонифаций и святых Бонифаций, моли Бога за нас. Ферентийский, и святый Григорий, епископ Омиринский, ихже память совершаем, всех святых помилуй, Бог наш, Ты еси Бог наш, творяй чудеса богати, обнищаша и взалкаша, взыскающиже Господа не лишатся всякаго блага. Конец и Богу слава.